Muuste kool on erilistele lastele väga suurepärane koht, kus õppida ja aega veeta. Siin töötavad kindlasti parimad oma ala spetsialistid ja kodu ja kooli vaheline koostöö on suurepärane. Kui ma oma lapsega siia 4 aastat tagasi tulin, siis ma olin sellest kohast väga lummatud ja olin täiesti 100% kindel, et see on õige koht, kus minu laps võiks oma kooliteed lõpuni käia. Siin on väga hea võimalus toimetuleku õppeks, sportimiseks ja igasuguseks tegevuseks, sest lapse terve päev on sisustatud huvitavate tegevustega. Kooli ja koduvaheline koostöö on suurepärane. Õpetajad motiveerivad last. Ma arvan, et Ämmuste kool on parim koht, kuhu oma eriline laps tuua, sest erilised lapsed vajavad erilist kohtlemist ja seda nad siit Ämmuste koolist kindlasti saavad.